szklanka. Podzianka to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Podzianka, jaka zrobi moja żonka. Podzianka to je 8 świata cud. Leć do kuchni i zbij fijakorczek, weź puść kototek, nalej wody i na piec. Potem weź czy porządny łokień mosz. No to pierwsza część warzynio znosz. Pero najważniejszy będzie suchy chleb. Zrób go w kumski i do jakiś michy wciep. Obejście w bunt soku jakieś tłuste mosz. No to drugą część warzynio znosz.